podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Croeso I podcast Rugby Cymru. Helo, siwmai, a chroeso I benod arall o pod Rugby Cymru gyda fi, Carwyn Evans, yn yr hot seat. Maen nhw wedi roi'r pressure yma, maen nhw wedi roi'r cyfrifoldeb yma I fi gyd, a fi'n gobeithio eith popeth yn iawn. Yn amlwg ar hyn o bryd, dyw pethau ddim yn mynd yn wych I Gymru ar y ca. Hanes yn cael ei greu yn colli 11 gêm yn olynol. Tro cyntaf mae hynny wedi digwydd, ond mae'n hanesyddol yma hefyd yn podlediad pod Rugby Cymru. Nawr, unrhyw un sy'n gwylio, mae'n bosib bod chi wedi gweld gwyneb newydd ar y sgrin, achos heno, dwi'n cael cwmni Nick Williams sydd wedi ymuno dyn ni'r pod Rugby Cymru. Croeso mawr, Nick, a diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn I chi. Dim problem gwybod, mae'n braf dy gael di yma gyda ni. Dim Iestyn heno, gwaith coleg wedi cymryd drosodd sy'n digwydd, wrth gwrs, ni gyd yn gofod gweithio bob un o hyn, felly fydd Iestyn nôl yn ei gobeithio wythnos nesaf. Ond, Nick, ac ein gogleddol, eisiau cyflwyno chi'n un grandawyr a'n gwylwyr ar draws y byd? OK, wel, diolch am y cynnig. A gai jyst deud bob parch I Carwyn hefyd Harris, cos es mae o wedi symud I dreigiau, mae canolaiddau nhw wedi gwella lot, curo'r y gwylch a disadwn eto yn y tîm dablyg fi, so instant impact I fo, yndi? Oeddi'n sicr, mae'n edrych o bydd eich di gweithio'n dda iawn iddo fe. OK, wel, dwi wedi bod yn cefnogi y tîm Cymru, wel, o'n i'n hwyr I chwarae rygbi, a mi eis I coleg a ges I cyfle I chwarae rygbi yna. A wedyn, yr un amser, oedd yr clwb yn dechrau yn dre o lle wedi'n dod o reiddiol Llangollen. So, a wedyn, di wastad wedi mwynhau, mynd lawr I Gaerdydd, I gwylio'r gêm, a di wastad, wastad wedi licio y White Swansea, ar efo pryd dath rygbi ar ymbathol dechrau y cefnogi y gwylch. So, dwi'n meddwl, dwi'n fyny efo'r Alan Wyn Jones, yn faint o weithiau dwi wedi weld Cymru yn chwarae, lawr yn Gaerdydd, a dwi wedi bod mhob man yn Ewrop, a meis I hefyd I Japan, I Cwpan y Byd, a dros yr haf rwan, dwi wedi weld y dwy brawf yn Awstralia, mae'n ei ffrind yn Awstralia. So, mae'n ei gael diobau mawr yn rygbi. O, dwi'n weld, ydy ffantastig. Mae hwnna'n tipyn o CV I ddod gyda chi i'r pod Rugby Cymru. A'n diddorol, o'ch chi'n sôn fyna bod chi wedi bod yn Awstralia yn yr haf, ond hefyd yn mynd i'r tipyn y stadiwm, yna dydd Sul ar gyfer y golled erbyn Awstralia. Wel, mae'n I ddechrau fyna, mewn ffordd, ynddo fe. Eich argraffiadau chi o'r gêm, falle, a bod yn y stadiwm dydd Sul? Wel, mi eis I lawr ar gêm I deud y gwir, yn Osil, yn i'n meddwl, dwi wedi cael gwared, dwi wedi cael digon o'r cefnogi Cymru, yn i'n mor siomedig. Erbyn rwan, dwi wedi meddwl amdano fo. Gai jyst dechrau deud, pob clod I Joe Schmidt, mae o ffordd o dda iawn. Fath o dewis Skelton, a dwi'n meddwl, mae'n gwmffyn o dyn yn dyri, ond a oedd yma wedi dweud, wel, lle mae Cymru yn gry? Lle oedd Cymru yn gry dros yr haf? A wedyn, oedd yn ateb hwnna, sgamau symudol, stopio hwnna, a wedyn, wel, so a hefyd y boi yn chwarae rhif 6, oedd captain Harry Wilson, mae o dipyn o chwarae o hefyd, ond gath o anaf yn doedd, allan efo concussion. A Serw, Wrw, dwi'n meddwl, di enw fo, a ddod i fewn, a mo'n gallu chwarae 6 neu'r ail reng. So, oedd o'n dipyn o'r pwysau, ar llinell ni. A dwi'n meddwl, oedd hwnna'r yn dda iawn. Pan dwi'n meddwl am y gêm, oedd y scrum un peth, yn ti'n meddwl am rhywbeth positif, oedd y scrum yn positif,
A i deud y gwir, yn y cyfres, mae'n air fel, mae'r front row wedi mynd yn dda. Prop Penry, prop Tyn, chwarae teg i Archie Griffin, ddim yn cael llawer o rygbi yn bath, wedi bod sal yn do. A athyn nhw'n mynd yn dda. A hefyd, Jack yn wastad yn chwarae dda, a both yn chwarae dda hefyd, chwarae teg efo. Be ydych chi'n meddwl am y gêm? Wel, oedd e'n berfformiad rhwystredig, os fi'n credu yn amlwg cymryd colli to lot bydd eich yn anghywir, ond o ti'n sôn fan am Joe Schmidt, a fi'n credu bod angen canmol Joe Schmidt a be mae di'n neud gyda Awstralia. Os mae'n gofio, just dros blwyddyn yn ôl, roedd ni 20 o bwyntiau ar Awstralia yng nghwpan y byd, a wedyn fi'n credu mae'r newid sydd wedi bod ynddyn nhw o fewn y flwyddyn diwetha yn heiddi cymoliaeth. Yn amlwg, fi'n cytuno, oedd ambell i bositif, ond fi'n credu mae Dewi Lake yn enwedig yn taflu mewn i'r linell. Fi'n gwybod mae wastad wedi bod yn dda am hynny, ond ers cael ei wneud yn gapten, mae fe'n teimlo fe rhyw beast gwahanol nawr bellach, a mae fe rili yn ymfalchuon falch o fo'n gapten, a'n cymryd y cyfle hynny i arwen o'r blaen. Jack Morgan, fel mae Jack Morgan ym mhob gêm, mae fe 12 out of 10. Ond fi'n credu o just ar ôl y dechreuad uffernol na, i gael yn hun yn ôl mewn i'r gêm wedyn, o'n i'n meddwl bod hwnna yn heiddi lot o glod, ond wedyn just oedd y gyr arall na gyda Awstralia, oedd ddim gyda Cymru mewn ffordd, a oedd hi'n brynawn hir iawn. A fi'n gwybod o le o ti'n iste, os oedd yn amlwg, ond ar y teledu, oedd llwyth o bobl yn gadael ar ôl tua 50 munud i awr. A mae hynny'n beth trist. Os di hwnna'n mynd rhywbeth ni'n gyfarwydd iawn gyda yn rygbi, oedd yn amlwg yn y stadiwm bod pobl yn gadael yn gynnar? Dim mor gynnar. Ti ar ôl 75 munud. A lot o'r ceisau nhw o'r camgymeriad ni, really. Pan ydych chi'n meddwl am y ceisau oedden nhw sgorio, oedd ddim sort of tôn ar ôl tôn, dim lot o pwysau arni, really, o just a brec bach a wedyn sgorio. Ar sgarmau symudol nhw, yn arbennig o'r dda. So, ond cwestiwn i chi, really, ydy amddiffyn ni angen chydig bach o a gwaith Mike Forshaw eisiau chydig bach o crafu, really, oherwydd, mae'n rhaid hawdd i sgorio yn erbyn wan, yndi? Dyna'r pryder yn dyfa. Mae'r tîmodd mae gyd yn rhedeg trwyddo ni yn hawdd. A fi'n gwybod yn yr 20 munud ola, felly, o'n i'n gorfod chaso'r gêm a oedd camgymeriad yn mynd i ddigwydd. Ond mae'n twmlo fel bod yn upfront tackles ni ddim digon da, a bod tîmodd yn mynd dros y gainline llawer i hawdd. A fi'n credu mae lot o fe yn seicolegol, achos yn amlwg, ni o hyd yn sôn am mae tîm sy'n ennill, mae nhw'n dod mewn i habit o ennill, a mae'n hawdd cadw'r run i fynd. Ar hyn o bryd, fi'n credu bod Cymru y gwbl gwrthwyneb i hwnna mewn ffordd, a bod colli nawr yn habit, a bod ni ddim yn gwybod sut i ddod allan o'r ryt ma ni ynddo, a hwnna sy'n falle achos i peth pryder yw sut i ni'n dod allan o'r run ma ni yno ar hyn o bryd. Achos yn amlwg, di Affrica ar y penwythnos, dyna ni drafod hwnna'n ymhen bach nawr, di hwnna'n mynd i dim byd haws. Wedyn, 6 gwlad, y gemau cartre yw Lloegr a Iwerddon. Wel, does dim un o'r rheina'n gemau hawdd chwaith. Wedyn ni'n edrych ar yr Alban a'r Eidal oddi cartre. Wedyn, dwi ddim yn argoeli am fod yn flwyddyn hawdd i Gymru os nad ydyn nhw'n troi neu dod allan o'r ryt ma nhw'n ei ar hyn o bryd. Dyn ni, ar amddiffyn ni, ar ôl dyn ni dechrau blino, dyn ni colli allan ar y physical, lot o'n nhw, dim byd yn erbyn ble Murray a Carwyn, ond dych chi'n gweld, ar hyn o bryd, a ffordd dyn ni chwarae hefo wyrach, ffordd dim yn swtio ni.
A hwnna'n actually cwestiwn mawr i fi, sut dyn ni'n mynd i datblygu fel tîm, a sut fath o'r gêm dyn ni'n mynd i chwarae, sy'n siwtio'r y bobl sy'n ni ar gael. Odyn, achos fi'n cytuno. Nôl falle yn nghyfnod cyntaf Gatland, oedd Shane Williams yn amlwg lot llai na pawb arall, ond oedd pob un arall um, yn fwy o faint, yn fwy o gyrff ac ati, a nhw mewn ffordd yn gallu cuddio'r ffaith bod Shane Williams yn llai. Problem yw nawr, mae gymaint o'n holwyr ni yn llai, dyw e ddim mor hawdd i guddio hynny, a fi'n credu bod hynny yn cael ei weld yn enwedig yn amddiffynol, bod ni'n gallu cystadlu yn yr olwyr, a mae'n gofyn lot o gwaith i'n blaenwyr ni, a wedyn mewn i'r gemnydd ola, maen nhw wedi blino, a falle bod y profiad yn gyda ni oddi ar y fanc i balans o beth sy'n cychwyn y gêm, a wedyn mae jyst yn ei am brynhawn hir iawn, ond na, mae'n amser pryderus. Ond fi'n credu fel hefyd, fel, dim bod fi eisiau mynd nôl a camol Awstralia gormod, ond oedd right y fullback, oedd e just ar blaned gwahanol. Oedd e gath un o'r gêm yn ali, oedd popeth yn iawn, a sgorodd e hat-trick yn credu, ynddo fe? Wedyn, os mae lot o waith y Cymru wneud, a mae angen felly edrych ar y ca, ac oddi ar y ca i ddod allan o'r cyfnod mae'n ynddo fe, ond fi'n credu bod, beth yw'r gair, bod falle Sbaen fel asgwrn cefen tîm rhyngwladol i gael na, jyst bod eisiau ni weld beth sy'n adeiladu o gwmpas hwnna. Mae lot o chwaraewyr ifanc dyn, mae cyfartaledd oedran y tîm yn ifanc iawn, felly mae dyfodol i'r tîm yma, ond beth i ni ddim yn moyn yw bod nhw'n yn ei 30 cap cyntaf, er enghraifft, yn colli dros 20 o gemau, a mae hyder nhw wedi mynd, a mae'n anodd wedyn cael nhw allan o'r twll nas. Dyna fi'n credu bod yw lot o broblem Sam Costello ar hyn o bryd. Mae hyder wedi mynd achos bod wedi gorfod chwarae mewn tîm rhanbarthol o ddim yn chwarae yn dda llynau y Scarlett. Mewn bant y Cymru, nhw ddim yn gwneud yn dda, a mae'r pwysau'n cynyddu, a mae just... Mae social media yn lle peryglus, yn amlwg mae rhyddid a pawb i weid beth nhw eisiau, ond mae nhw'n mae hefyd yn hawdd anghofio bod y bobl ma'n gallu darllen yn negeseuon. A fi'n credu, bron o fod, mae eisiau rhai o'r chwaraewyr yma gael brec o mis 6 wythnos, a jyst canolbwyntio nhw i hunain. Achos mae'n chwaraewyr da, dim yn chwaraewyr gwael, jyst mewn patch gwael. Wel, dwi'n edrych ymlaen ar diwedd y cyfres. Am sure maen nhw, mae eisiau mynd i'n ôl i'r clwbiau a dechrau mwynhau chwarae rygbi eto. A fel, mae'n rai bobl yn sgwennu pethau really gas. Un peth o'n i ddim yn yn siomedig really a disadwn oedd, o'n i gallu weld chydig bach yn erbyn Fiji rhyw fath o ymosod ni yn datblygu. Dwi'n meddwl chydig bach fel, defnyddio fel arrowhead yn i'r werddon yn defnyddio. Oedd hwnna ddim ar gael. Oedd ni ddim yn gweld o'r cwbl a disul. So fel, fod i'n deud, dwi ddim yn gwybod sut ti'n gallu chwarae fel hwnna un wythnos, a dwi'n meddwl ymarfer fel hwnna, a peidio chwarae hwnna ar y gêm nesaf. Oedd e ddim yn cicio'r bel, ond ni ddim yn wrach, well ni wedi cicio bel mwy. Ond oedd nhw ddim wneud. So, dyn nhw wedi newid y game plan, neu just gormod o bwysau chwarae hwnna. Dwi ddim yn gwybod. Ie, fi'n credu felly hefyd y broblem yn wedi syl. Gan bod Awstralia wedi sgoro gymaint o bwyntiau yn gynnar, bron o fod mae game plan A yn diflannu, a straight mewn i game plan B i drial dynol mewn i'r gêm. Mae'n anodd iawn wedyn, ond o'n i'n twmlo yn wedi yn ymosod, o'n i'n lateral iawn di syl. Oedd e fel bod ni'n rhedeg mas o syniadau yn gynnar, a bod ni jyst yn mynd gros y ca, a gobeithio bod rhywbeth yn digwydd yr asgell dde, wedyn ôl ddwy'n ôl i'r chwith, a gobeithio bod yn digwydd yr asgell chwith. A'n amlwg, pan dos neb yn cymryd y bel na, neu'n
trio mynd dros y gain line, mae'n anodd iawn roi amddiffyn dan bwysau. Mae nhw'n sy'n gallu eistedd yna. A Sama, fi eitha licor tîm sy'n cael ei ddewis i gêm di Affrica, a ddewn ni mlaen i hwnna mewn chydig. Ond dwi'n yn gwybod os mae erbyn di Affrica yw'r gêm iawn i chwarae'r tîm yma hefyd, achos bod Affrica mor gorfforol, mae fe'n... Mae'n bron o bobl fel bod wedi dewis y tîmau anghywir erbyn y gwrthwynebwyr anghywir. Achos yn amlwg, ni'n dueddol o weld tîmoedd yn cael i dewis i matcho lan yn amddiffynol falle i sut mae tîm arall yn mynd i ymosod. Ond mae'n twmlo fel bod ni jyst yn mynd, reit, pwy gallwn ni chwarae Bendi Affrica er mwyn bod nhw'n cael game time. Ond fi jyst yn gobeithio nawr, bydd lot o falle pethau wythnos ma yn canolbwyntio ar fel sut i ni'n mynd i drial torri Di Affrica lawr. Cos byddwn ni'n meddwl bod neb lot yng Nghymru yn gweld ni'n ennill y gêm. Na. A bo'n gwbl deg. Mae'n mynd yn ôl i Hanson, mae'n just os ni'n gallu performio yn well. Os ni'n gallu performio performance i fewn di. Unrhyw person sy'n gwylio rygbi a gwybod chydig bach amdano fo, dyn ni ddim yn ennill. Sgen ni ddim chance. A efo'r tîm wedi dewis hefyd. Mae nhw mor gryf yn den. Mae dyfder yn De Affrica. Dyna pan maen nhw tîm gorau yn y byd, dwi'n meddwl. Dim just y first 15, first 23, a carfan i gyd yn gallu, stepio fyny a wneud yn dda yn y rygbi rhyngwladol. Oeddi, dim lot o dîmoedd rhyngwladol sy'n gallu gadael Erbyn a Cymru'n ar y faint. Chwarae teg i rasi, mae wedi rhoi res o'n i Ox Nation do. So, danca. Ie, yn union. Am hwnna. Oeddi, ond falle pwynt ola'r gêm Awstralia, yn amlwg, cynsido hanner cant o bwyntiau adre, mae hwnna'n gadael sour taste yn y ceg. Yn wedi, falle, gyda ti wedi teithio 4 awr i fod yn y stadiwm, 4 awr a hanner. Dwi'n ddim yn deimlad braf iawn, byddwn ni'n meddwl ni'n gofod teithio yn y gogledd ar ôl cynsido gymaint o bwyntiau. Ie. Na, a dyna dda ni mor symedig, ond i bod yn onest, dwi'n disgwyl rhywbeth yr ei fath, dydd Sadwrn. Os, pan ni wedi chwarae nhw, Don yn Twickenham ar cyn y Cwpan y Byd, a nath nhw sgor a lot o geisiau yn erbyn ni. So, os ni cadw nhw o dan hanner cant, llain ar 8 geisiau oedd Awstralia sgorio, hwnna'r rhyw fath o llwyddo. A falle, mae hwnna'n le da i ddechrau wedyn, dwi'n dweud, stopo nhw sgoro 8 cais. Y broblem yw, mae dyn nhw olwyr sy'n gallu rhedeg o bobman, a mae dyn nhw blaenwyr sy'n gallu symud rolling maul 60-70 metr lan y ca. Mae'n mynd i fod yn dipyn o her, byddwn ni'n meddwl, stopo nhw sgoro fwy nag 8 cais. A peth yw, a dyna beth sy'n wahanol i tîm rygbi, tîm Cymru, yw mae sylfaen nhw mor gry, ond os nhw mewn chydig bach o trafod, maen nhw'n mynd i nôl at y hynna yndyn. Llinell, rolling maul, penalty, cure cornel, sgorio. A ar hyn y bryd, dwi ddim yn gwybod be di cryfder ni. Sgennym ni ddim cryfder. Na, mae'n ddiddorol yn dweud fel ti'n sôn am rhywbeth o game plan Affrica fyna. Mae rygbi'n hawdd pan ti'n neud y basics yn iawn. A dyna beth mae Di Affrica yn neud mor dda yw maen nhw'n neud y basics. A maen nhw'n gwybod, bob tro ni'n cyrraedd y 22, ni'n mynd i sgoro'r cais, neu ni'n mynd i sgoro'r penalty. Ni ddim yn cyrraedd y red zone a gadael heb ddim byd. A dyna sy'n mae ennill game rygbi'r diwedd. Dwi ddim yn rocket science. Nac di. Ond, os ni symud mlaen, be ydych chi'n meddwl fydd y sgôr
Beth ydych chi'n gobeithio cael allan o'r gêm? Wel, fi'n mynd disgwyl i sgor lot o bwyntiau. Fi'n gobeithio... Na, Fi'n gobeithio byddwn ni'n rhoi patrymau at ei gilydd, byddwn ni'n trio chwarae bach o rygbi yn amlwg. Mae wedi mynd a Costello fel maswr o Ben Thomas yn y Crys 12. So mae hwnna'n rhoi ar argraff i fi bod ni eisiau chwarae bach o rygbi. Fi'n ystod moyn gweld ni'n cael go, fel bod ni'n colli sgôr tebyg i Awstralia, byddwn ni'n mynd rhy upset, as mae'n meddwl bod ni wedi trial pethau. Beth dwi ddim eisiau yw ni fynd yn defensif a fel just cico'r bel ffwrdd Ticor a Bale. trial amddiffyn o Ie, bobman, achos ie. da Cheslin Colby ar un asgell a'r Enze ar y Downs. llall. Ie. Ie. Maen nhw'n mynd i rhedeg o bob man. Dyn nhw'n poeni. Mae hwnna'n... Mae'r tacteg cico fi'n credu'n gorfod diflannu, a mae just rhoi good shot iddi, a bod ni'n sgor y cwpl o bwyntiau, a felly dangos bach o falchder yn y Crys. Os fi'n credu, yn y flwyddyn, ers dechrau'r flwyddyn te, mae'n twmlo fel bod disconnection mawr wedi bod, felly rhwng yr undeb, y garfan a'r cefnogwyr. A mae'n beth trist i weld, achos os oes rhywbeth i bod yn gefnogwyr Cymru erioed, sut mae'r tîm yn performo, ni'n gweld nhw'n wneud y gorau dros i'w gwlad. A fi'n twmlo bod y cysylltiad yna wedi diflannu nawr, a bod y fans yn dechrau troi ar y tîm y fforddi, ar y chreuwyr, a mae'n slippery slope unwaith mae hwnna'n dechrau digwydd os nag os newidiadau yn digwydd yn rhywle. Yr unig gêm dwi wedi mwynhau, oedd, a mi yna hefyd, oedd y gêm yn erbyn yr Alban. Oherwydd, oedd o, oce, oedden ni dod yn ôl yn y gêm a chwarae chydig bach o rygbi. A dim quite digon i ennill y gêm, beth ti rwan. Oce, a ni dod allan o'r gêm, oce, dyn ni'n gwybod. Dwi'n gwybod y ffordd maen nhw eisiau chwarae. Oce, maen nhw tîm ifanc, gobeith. Ond does ddim wedi bod dim cynnydd ers hynny. Dim cynnydd y gwbl. A fel ti'n dweud, os ydych chi'n mynd yn ôl at y gêm y prawf allan yn Awstralia, maen nhw wedi yn ymlaen, a dyn ni ddim wedi symud, wel, wrach wedi mynd yn ôl. Ie. So, dwi'n dall y tîm, a dwi'n ni wedi dewis. Chwarae teg, Tom Rogers gêm yna, disil diwetha hefyd. Poeni chydig bach yn Blaen Murray am cefnwr. Ond mae o wedi dweud, dyna safle fo. So, can i weld, ie. Lot o bwysau fo. A fel dwi'n dweud, dwi'n falch mae Freddie Thomas dyn fo, ie. Mae o, cyn mae o ail meddwl, diflannu yn ôl i gael oiw. So, siol mae hwnna rhywbeth mawr i fo. Be ydych chi'n teimlo fel, dwi'n gwybod ydych chi'n cefnogi Scarlett, Kemsley, Mathias a Henry Thomas ddim wedi cael dim amser ar y cae o gwbl. Greit, mae'n mynd yn ôl Scarlett, so ddim ar anaf. Ddim yn deall yna. Na, siomedig mewn ffordd, o'n i'n meddwl pan nath ddewis y garfan gyfan, oedd 3 prop, lwsed, 3 taited, o'n i'n meddwl falle bod nhw'n cael gêm yr un yn un o'r 3 praf. A bron o fod wedi dewis y 3 falle lwsed gyda, reit, bydd e'n chwarae mewn Fiji, bydd e'n chwarae mewn Awstralia, bydd e'n chwarae mewn Affrica. Ond y ffaith bod nhw wedi cael dim munudau o gwbl yn amlwg yn delighted fel cefnogwr Scarlett, achos fi'n credu bydden nhw'n ffit yn barod i fynd a'n awchu fynd ar y cas, maen nhw wedi cael dim rygbi mewn mis. Ond dwi ddim yn cytuno ar galw pobl mewn i'r garfan er mwyn dal tackle bags. Ni'n peth a Cymru'n Hardy wrthos ma. Os nag oedd Cymru'n Hardy yn cynlluniau gallon i fod yn y 23, beth oedd pwynt galw fe fyny? Dwi ddim yn fan o hwnna, ond dyna ni, Scarlett sy'n elwa hynny. Ond i fy nôl, o ti'n sôn am ble Murray fel cefnwr, yn bersonol, yn dilyn perfformiad Tom Rogers wrthos diwetha, byddwn ni wedi rhoi Rogers fel cefnwr, a so ni'n meddwl bod yn wych yn yr ar. Fi'n credu bod wedi gwneud y penderfyniad iawn, falle, yn
newid camwynet. Fi'n twmlo, mae un arall sydd wedi chwarae gymaint o rygbi dros y flwyddyn diwetha, am chwaraewr ifanc, mae sydd dal yn dysgu grefft, mae angen brec ar y chwaraewyr yma. So dwi ddim yn, wel, dwi'n mynd angytuno gyda dim un o'r tri newid mewn ffordd, yn amlwg Wainwright ar hyn o bryd felly yw'n unig out and out 8. Mae Teim Plymtu wedi chwarae'n ers Garles lenni, ond fi'n mynd gweld dwi'n mynd oedd wedi cael ei nafu ddechrau'r tymor, dim nôl yn hollach spel, so felly mae hwnna'n, fi'n cytuno gyda hwnna. Dreni gweld Adam Beard yn mynd, achos fi'n credu wnaethon ni sylwi yn go gloi di syl diwetha yr effaith mae colli prif neidiwr yn y linell yn neud, achos a meddwl fi'n credu eithon ni 100% erbyn Fiji, ath pethech yn wrong go gloi pan gollon ni Adam Beard. A rwy'n dwi'n cefnogi y gwylch, fel ni'n dweud. A dwi'n just poeni rwan os ydy, os ydy'n ACL, wel allan wedi chwarae gêm olaf i gwylch hefyd. Cos mae hwnna'n fel arfer, mae'n 9 mis blwyddyn allan y gêm yndi. So, mae hwnna'n really shmeri. Gobeithio ddim mor drwg na hynny, ond Ond yn sicr, a gwellad bian iddo fe, achos fi'n credu mae wedi bod yn gymaint o aset i Gymru ac i'r gwelch, achos mae fe'n chwaraewr gwahanol iawn felly i unrhyw ail reng arall sydd gyda ni yng Nghymru, jyst y ffordd mae fe'n symud i gorff a cael ei gorff disrupto môls a gwrthwynebydd a mae freichau mor hir. Felly gobeithio mae dim hwnna yw'r tro ola byddwn ni'n gweld ar garreg yng Nghymru, ond gwellad bian iddo fe. Ond fel ti'n sôn wedyn, mae hwnna'n agor o drws i Freddie Thomas, ddod oddi ar y fainc. Allu gael cynta, yn amlwg nawr, bellach ni'n gweld mae chwaraewyr yn dod oddi ar y fainc, felly bydde yn ennill i gap cynta disadwn, baptism of fire, I guess, felly, yn dod lan erbyn Affrica, ond be hwnnw'n gweud, to be the best, you've got to beat the best, so mae'n man cychwyn yn erbyn y gorau. Un beth sy'n ddiddorol, ynddo fe, yw Sam Costello yn 10, Ben Thomas yn 20. Does dim un yn y chwaraewyr mwyaf. Dwi'n cymryd mae dyna'r sianel fe di Affrica yn targedi am 80 munud bron disadwn? Wel, mae canolwr nhw maen nhw profiadol a gry a, wel, siwr i fod, a chwarae teg Costello, mae o'n dawr iawn. Un peth, mae o'n gwneud yn dda, dwi'n meddwl, am ei faint i'w taclo. A Ben Thomas yn oce hefyd, ond yn siŵr. Yr unig, dim yn wan, Hendrickson, Jordan a Jaden, maen nhw'n chydig bach yn brofiad hefyd, fanna, so wrach mae yna cyfle fanna, a Fassi yn gallu fod yn arbennig o'r dda, neu weithiau ddim yn mor dda. So, ni wedi targedu o hefyd. Odi, a gobeithio falle byddwn ni'n rhoi'r upper unders bod ni'n gallu cystadlu, achos mae Cymru falle'n eog ar y degau o roi'r gic fyny, ond bod y gic rhy hir, a mae'n neud yn hawdd i'r cefnwr. Ond os yw'n rhoi'r cefnwr dan bwysau, yn sicr bydd na gyfle fan hynny hefyd. Wrth gwrs, fe fydd na Gymro yn gobeithio dod oddi ar y fainc i dde Affrica hefyd. Wedi gweud bod e ddim eisiau chwarae Gymru, a wedyn yn chwarae'n dda iawn. Amai. Mae gen ti dewis i chwarae i de Affrica neu Cymru. Pwy sy'n mynd? Geis i dyfagu yn de Affrica, a mae gen ti cyfle dda yn rwan yn y dyfodol. No-brainer. No-brainer. Felly, fi'n gweud pob lwc i Cymru'n Hanacym. Dim gormod o lwc, ond gobeithio geithau gap a byddai'n cael gêm reit average. Nawr, yn amlwg, un peth ni ddim wedi trafod to, a falle mae hwn yw'r, i gyfieithu idiom Saesneg, yr eliffant yn yr ystafell.
Uh, Dyfodol Warren Gatland Mm. yn dilyn y gêm dydd Sadwrn. Rydyn ni'n credu mai fe fydd yn hyfforddi Cymru pan fydd y chwe gwlad yn dychwelyd ym mis Chwefror? Ar ôl dydd Sul a y cyfweliad nos Sul, a ni'n meddwl, wyrall. Ar ôl bod cyfres, maen nhw'n cael cyfarfod crafu, dwi'n meddwl. So, ddodd o ddim pwynt i sacio fo, syth ar ôl y gêm yn Awstralia. Mae'r ffordd go iawn y proses i dilyn. So mae rhaid nhw'n wneud hynna. Mae o'n dweud mae'n caru a gofalu am rygbi. So, cwestiwn mawr yw, ydy o mynd i ymswyddio? Dwi ddim yn meddwl mi fydd o. So, wedyn ti'n sôn am lot o arian i cael gwared o fo. So, dwi ddim yn gwybod. Dwi ddim yn gwybod. A dyn ni gwybod beth, y sefyllfa efo cyllid yn yr undeb. No, fi'n cytuno ti, a fi'n credu mae'r ffaith bod e wedi cynnig ymddiswyddo yn mis Mawrth ar ôl y chwe glad a bod Aberteirin wedi troi rawn yn gweud na, cadwad i'r envelop na, dyn ni eisiau gweld hwnna. Dwi ddim yn gweld yn cynnig eto, achos fel ti'n sôn, mae'r arian sy'n cael ei daflu o gwmpas o faint bydde fe'n costio'r undeb i gael gwared yno fe yn swm anferthol. A felly pam bydde ti'n gadael swydd os ydyn nhw'n cynnig gymaint o hynny o arian i ti? A dim just ddod, nac di. Herwydd, os ti yn cael gwared o Gatlin, be am Hawley, Alex King, Forshaw, Jonathan Humphreys. So, mynd i costio'r... Miliynau, dwi'n meddwl. Odi, felly... Miliwn o bunnau. Odi, dwi ddim yn benderfyniad hawdd, a fi'n credu hefyd fel... Y broblem arall yw pwy nesaf. Fi wedi gweld rhai enwau sy'n cael eu taflu o gwmpas, a maen nhw'n ddibrofiad iawn ar y lefel rhyngwladol, felly enwedig felly fel prif a fforddwr. Os di o'n mynd, fyswn ni'n rhoi rhywun dros dro, just dros y chwe glad. Yeah. A wedyn, proses go iawn, ac hefyd gofyn y cwestiwn, os ydych chi yn cael ei penodi, sut mae Cymru mynd i chwarae? Yeah. Fel enghraifft, Constantine yn Ariannin, ia? Maen nhw'n chwarae hollol wahanol i pawb arall, ond mae'n siwtio nhw, a siwtio y resources nhw, ia? So, dyna, os nhw yn cael, os nhw yn cyfle i penodi rhywun arall, dyna beth dwi eisiau gweld. So, wel, wrach ti'n mynd i ddweud, mae'r un dyn sy'n ar hyn o bryd sy'n hyfforddi lawr yn Llandas i Abertawe, sy'n ar gael. Dwi'n mynd deud penodi o fel hyfforddwr, ond fysa nhw'n gallu rhoi chydig bach mwy o hyder ar dros dro. A hefyd... A wedyn agor sefyllfa a gobeithio cael rhywun dda. Mae son o bobl eisiau cael y camau nesaf i trio coachio yn yr international field. Yn sicr, a mae'r gŵr sy'n hyfforddi'n Llandarsi ar hyn o bryd wedi gwneud gwirthiau yn gwirth droi mentality y garfan yn y gweilch felly fwy na ddim byd. Un peth maen nhw nawr, maen nhw'n edrych o tîm sy'n mynd mas i ennill gêm. Dyn nhw'n edrych o tîm sy'n, ni'n gallu ennill hwn, ni'n mynd i ennill hwn. Fel, a mae tymor diwethaf fi'n credu, cyrraedd y gêm ail gyfle, yn profi, mae dim ond 3% chance eisiau ar Toby Booth i wneud rhywbeth i weithio, a mae fe'n wneud y weithio. Bydde fe eisiau swydd, o bosib, mae fe'n amlwg di wneud, neu di mynd ar gweilch gymaint mae fe'n gallu. Bydde fe'n y gam nesaf felly. So, cawn weld. Mae'n sicr yn sgwrs dwi'n credu, fyddwn nhw'n dychwelyd nôl ati tro ar ôl tro dros y misoedd nesaf. Nawr, cwpl o bethau eraill. Di Sul yn
mae'n bwysig, dydd Sadwrn, a mae dydd Sul felly'r un mor bwysig gyda AGM Undeb Rygbi Cymru. Bosib fydd yna bach o dan gwyllt yn y cyfarfod na, byddwn ni'n meddwl bydd yna Swn i'n meddwl. dipyn o drafod dwys. Fi'n credu mae'n rhywbeth pwysig felly yn arwen at beth fydd yn digwydd i'r tîm hyfforddi nesaf, beth sy'n dod allan o'r cyfarfod yr undeb, achos mae lot o grafu pen a lot o edrych ar ei hunain felly i wneud, i weld sut yn union, neu le maen nhw wedi mynd yn anghywir felly, a sut ni wedi cyrraedd, le ni wedi cyrraedd gyda'r tîm rhyngwladol. Un peth arall sy'n mynd yn hwyr rwan, mae yna cynllun gweithredu i fod yn allan erbyn rwan. Siwr maen nhw aros rwan tan yr AGM, sut maen nhw ar bed rygbi yng Nghymru. A allan o hwnna bydd hwnna'n dyddiorol iawn. Be yw dyfodol i'r anfathau? Faint o arian maen nhw'n mynd i cael? Cos mae Amceinion, mae rhyw fath o gyhoeddi rhyw document yn dod dyna, high level, dyna beth ni eisiau, dyna beth ni disgwyl, ond rwan dyn ni eisiau gweld, wel, sut dyn ni'n mynd i cyrraedd yna. A mae gymaint dim jyst ar y cae rhwngwladol, pethau sy'n tu ôl sy'n ofnadwy, beth sydd wedi digwydd eto i mewnwad. Mae yna lot o pethau sy'n really ddim yn dda iawn. A ni'n meddwl, allwn ni naif, a pan oedd habi ti'n i gael ei penodi, yn meddwl, oce, cyfle rwan i symud ymlaen. Ond mae Nigel Walker dal yn yndi. Odi, mae'n sicr, mae yna... Dwi'n gwybod sut, ond fel mae o'n. Na, mae hwnna'n falle'n gwestiwn gewn ni ateb iddo fe ar ôl dydd Sul, achos yn sicr mae lot wedi digwydd tu ôl, fel ti'n sôn, tu ôl y llenni fel mae sy'n anghywir. A fi'n credu, mae'n hanfodol bod ni'n cael y ddogfen yma a'r gweledigaeth allan cyn gyntaf y phosib, achos be ni wedi gweld, dim ond eisiau cytrafod gormod o'r rhanbarthau nawr, achos yn amlwg gêm rhyngwladol sydd ar y penwythnos, ond y rhanbarthau'n cael gwybod mor hwyr faint o arian sy'n y pot ar gyfer y tymor nesaf, maen nhw fighting and losing battle cyn dechrau. Dwi'n mynd deg ar rhanbarthau, dwi'n mynd deg ar chwaraewyr, dwi'n mynd deg ar fforddwyr sy'n treol adeiladu carfan, felly y cyflyma gewn ni dogfennau fel hyn allan, y gorau yn mwy o obeth ni, felly bod rhanbarthau'n gallu dechrau adeiladu, edrych y dyfodol a gweld, reit, ble ni'n mynd nesaf nawr i sicrhau bod ni'n well na lenni. A wedyn, pwy awyr, unwaith mae'r momentum yn newid yn rhanbarthau, mae'r un peth yn digwydd y tîm rhyngwladol, a fydd popeth yn well ym myd rygbi Cymru unwaith eto. Ond dwi'n siŵr fydd yna rhywbeth arall yn dod fyny fel problem. Felly, cyn bod fi'n gadael ti Nick i fynd, mae un job pwysig da fi ofyn i ti nawr. Score prediction ar gyfer dydd Sadwrn. Neu, felly, gap yn y sgwrs. Hedrych ar score prediction. Oce, na'n eich ti'n buddugoliaeth, ie. 48 bymtheg. Dwi'n cymryd i ddi Affrica, na i just check o'r agor. O, ie, sorry. Fi'n credu, ti ddim bell wrth i fyna fi'n credu. Fi yn ofni bod ni'n mynd i ildio hanner cant arall. So fi'n mynd i weid 53 ddi Affrica o... Na, so ni'n mynd i sgwrs ar hwnna, geisio lle. 18 i Gymru, felly 53-18. Ond gobeithio bod ni'n ddau yn anghywir, a bod rhyw wyrth yn digwydd a bod Cymru yn gadael yr hydre gyda buddigoliaeth. Can weld. Wishful thinking. Rhywbeth i dathlu. Os yna'n llaen ar hynny, gwahaniaeth, byddwn ni gallu dathlu rhywbeth nos Sadwrn. Yn sicr, mae hwnna'n rhywbeth i edrych mlaen iddo fe yn ei hunan. Felly, cofiwch, os chi yn gwrando, wedi mwynhau, ni'n gwylio wedi mwynhau, gwasgwch, like, dilynwch ni ar y gwefannau cymdeithasol at pod Rygbi Cymru. Byddwn ni'n ôl wythnos nesaf i drafod hynt a helynt gêm Cymru d'Africa. Byddwn ni hefyd yn edrych mlaen i'r rhanbarthau wrth i'r rheini ddychwelyd. Felly, Nick, diolch yn fawr iawn. Coesa, dwi wedi mwynhau. A dwi'n edrych ymlaen yn mynd yn ôl am wythnos nesaf, yn mi gallu dechrau mwynhau rygbi eto. Wrth gwrs.
A ymhen mis fydd y darbys Cymreig dyn ni, lle mae lot yn edrych mlaen. Ond diolch yn iawn i ti am ymuno dyn ni. Edrych mlaen i gael ti nôl dyn ni wrth Iawn, a greit. edrych mlaen i gael chi gyd sy'n gwrando nôl dyn ni hefyd. Diolch yn iawn i chi. Oce, Hwyl yn nawr. diolch fawr. Ta-ra. Diolch am gwrando i'r podcast Rugby Cymru. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network.